Nyob zoo yom, hnub no yuav rov qab los qhia peb xaws khaub ncaws Hmoob no na, tseg ntev kawg los tsis tau los qhia yom. Ces vib thi xaws lub tsho na ces yav tag los kuv yeej qhia lawm ces thib no kuv yuav tsis qhia tias thaum pib tuaj yuav pib li cas na yom. No ces kuv yeej xaws lawm li no. Ces tsuas yog kuv mus kho rau ntawm no yom, kuv yuav ua lub caj dab ntawm no kom nws ua lub qho mus dav dav los puag nram no ib yam li lawv cov lawv pheej nyiam nyiam hnav na, es lawv hu tias tsho pob laib, nyiam nyiam hnav ntawd yom. Cov ntxhais ib txhia nim no lawv nyiam nyiam hnav no nws zoo nkauj na, nws zoo nkauj. Ces siv kham xaj no xwb na. Ces los lwaj qhov no, ces tiv txaj xeb no ces rub li no rau xwb. Rub li no na yom. Yus nyiam li cas ces yus rub rau xwb. Yus nyiam kom nws mus deb deb ces yus rub kom deb xwb na, yog yus tsis nyiam mus deb deb heev ces rub me ntsis no xwb ces yeej tau lawm. Zoo yam sab nraub qaum no yom. Rub li no ces nws mus deb dhau lawm ces li no xwb. Ces thaum yuav muab rub li no yom, ces tom xam lij ces nws lub tsho ntuag ntuag li no. Zoo yam yav tag peb kawm kuv hais yom, lub tsho no ces nws ntuag no tab sis yus mus xis mus lej li no rau xwb. Ces nws yuav rub li no rau ces nws tsis ntuag lawm. Ces tau li no yom, ces rov qab tiv qhov no kom nws txhob xis mus lej. Ces thib no ces kuv yuav kho lub nim no caj dab ntawm no kuv rau xim ib yam li ntawm lub tes tsho no na. Ces mus siv kham xaj no, ces los lwaj txoj xeb no, ces kov nim no shift ntawm lub keyboard no yom. Qhab cia ces nias no ces xaiv ntawm nraub qaum thiab ntawm xub ntiag ua ke. Ces koj tso cursor kom ncaj txoj xeb no ces click khuam li no, ces lwaj kham xaj no. Lwaj kham xaj no li no tau ces thib no ces ntawm no kuv tso ntawm lub xub ntiag no na yom. Lub xub ntiag no ces yog tso dav dav heev los nws kuj tsis zoo nkauj thiab, ces kuv rau 50 xwb. Li no ces rov qab click ntawm txoj xeb no ncaj li no ces lwaj kham xaj no xwb. Ces nws muab yus tsho txiav li no ces xaws ua ke dua na yom. Ces tau li no ces thib no kuv yuav pauv xim rau na. Pauv xim kom nws yog xim xiav ib yam li lub tes tsho no thiaj sib phiv. Ces nws zoo nkauj li no. Yog nyiam kom tso lwm xim txhob yog xim xiav na yom los nej xam maj mus lwaj texture los tso rau los yeej tau ib yam na. Tab sis qhov ntawm no ces kuv tsis rau texture, kuv tso xim xiav li no rau xwb. Ces kuv yuav rau ib xim tuaj rau sab hauv no na yom. Tuaj sab hauv no li no. Ces ua ib yam qub xwb na. Siv lwaj txoj xeb no ces kov shift ces lwaj lub tsho ntawm xub ntiag ntawm nraub qaum txoj xeb no yom. Li no ces click khuam li qub xwb. Ces txoj xeb no ces kuv rau me me aiv xwb, rau kuv tsuas ua tus ntug thaiv me me rau ntawd xwb na yom. Ces rov qab siv li no dua. Ces kuv yuav muab qhov ntawm no tso ua xim dawb na. Rau xim dawb li no, ces no nws yuav tawm ua xim dawb li no ne yom. Ces yog ntawm lub tes tsho yus xav kom nws muaj ib txoj kab xim dawb yam li no kom thiaj sib phiv, ces tsuas mus lwaj qhov no ib yam nkaus no na. Lwaj ntawm sab tes tsho, xub ntiag thiab nraub qaum ua ke li no, ces click khuam li no. Lwaj kham xaj no na. Ces rau 10 ib yam nkaus xwb nws thiaj sib luag. Ces thaum tau li no ces yus click ntawm txoj xeb no na yom. Lwaj txoj xeb no, ces kov shift ntawm lub keyboard ces lwaj txoj hauv no thiab, ces click khuam ces siv kham xaj no dua xwb. Ces thaum tau no ces yus mus pauv xim, pauv xim ntawm no, ua xim dawb kom nws phim lub caj dab tsho na yom, kom nws yog xim dawb ib yam thiaj li sib phiv. Ces simulate nws kom nws kho yus lub tsho kom zoo nkauj no yom. Ces tau li no xwb ces yuav zoo nkauj li no na. Ces tau zaub no. Tiag tiag mas yog tias tus neeg no yog nkauj Hmoob na yom, ces nws yeej zoo nkauj tab sis ces nkaus li tsis yog nkauj Hmoob ces hnav khaub ncaws Hmoob tsis tshua phim na. Ces kuv muab cov neeg nyob hauv program no lawv yeej muaj los na yom, coj los xaws xwb ces nkaus nws tsis tshua phim. Tiam sis yog nkauj Hmoob na yom, yog tus no yog nkauj Hmoob ces ntsia ces yeej zoo nkauj heev os. Ces zoo li no xwb na. Nws tsis nyuaj thiab. Es hnub no kuv qhia peb kawm ua ke li no xwb yom, lwm zaus mam li los qhia peb kawm ua ke dua na, es mam sib ntsib dua.